na hinaholongan na ing begiot ta mahata ni debata di parminggot ta di bagasa sadarion alani jumulo mahita martangia dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti mangarajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai hatamidu ali Jehovah debata amanami nagabe hanguduan nami alani di nama nangi-nangi hami siak katam di bagasa tikion to di porbadia mama nuturi roha do pikiran nami mangukap hasil tongan ni hatam uhud mangalehon pangatusion natorang di hami ni omma daging dohot to di nami nangulu nami pake magabe hapeah do hatubuan ni hatam asa marurat jalamar parbuei gabe tarpangalahoho kami dia do nani halomohon ni roham jala tarpasidik kami nani hasogohon ni roham pakulingi maham ya le Tuhan nungarade hami tumangi hosa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Hatari debata mengatoi do amakulingi hita sian Efesus di bidu 2 10 sada 1 ayat 22 Efesus bidu 2 ayat 10 sada 1 ayat 22 songonon padok nadisi di baini hamu si pelebe guhian natar goar naso parsunaton di goar akan asomal di dok parsunaton na pinatu panitangan disibuki ingot tamu ma dang parjabbar di Kristusi hamu ujui di balian ni harajaun Israel do hamu jaladang taruli dia kapar pada baga-baga suada sihirimon jala suada debata di hamu di tanon alayang gonuaing di bagasan Kristus Yesus do hamu jala dao pe hamu na jolo gabe di pajonok mudar ni Kristus do hamu nuaing ai ibana do pardamiatta dung di pasada na duai jala ditatangi dorpi para holangani ima hamusoni ai di bagasan daging na do di loha ibana patiki imaka tona dohot aturan asa ditoppa di bagasan dirina na duai gabe sada jol manai baru pajongjong dame jala dipadenggat do na duai di bagasan daging na nasasadai tu de bata binahen disilangi ai disido di pusa ibana hamusoni dungi Roma ibana mamaritahod dame di hamu akan adau dame nang diaka na donok ay marahite ibana adong do dalam manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sada todi asa dada be akka pai solat manang pangisuhamu akadongan saharaja rapon akan abadia do jaladongan sabagas ni debata ay di pauliuli do hamu di atas ujahan yak apostel dohot panurirang Kristus Yesus sendiri do batu para suhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadop bagasi jala lam gadda gabe joro na badia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nak kamu rap di pauliuli gabe parmianan ni debata di bagasan todi ido sahatna salom nahinaholongan damang dainang haanggi na pinaribot orasma dihita salihutna di dia pehitan waing maringanan di nama nangi-nangi doh majalo hatani debata di bagasan tikion doh di napatu papar minggu tai di bagasan sadarion tangi yang nami saya di bagasan kahipasom mahita di tempat tuhata jala saya di lehom marihita semangat naik baru di pergugui hita hud saya di tempat debatama saluhut naka ulota makorhon tua dohot pasu-pasu di hita amin. Nah hinahulongan takas pangatoyo do pamakulingon ni debata marsaringar di tonga-tongata di mingguta papituhon dung Trinitatis minggu tanggal 10 Juli 2020 sada marujahat jala marudulama perminggotai di hata hasadaun dohot dame di bagasan Tuhan hasadaun dohot dame di bagasan Tuhan kesatuan dan kedamaian dan damai kesatuan dan damai dalam Tuhan ido jahan ido daleni parminggota di nama nangi-nangi hita sian hata nitu hata natar surat di Efesus 2 ayat 10 sada sahatu ayat 22 hasadaud doho dame di bagasan Tuhan totu sudido hita makalo mohoniate totu sudido nama karikotoni bohama asadong jupang hasadaun doho dame di bagasan nguluta
Memang gudang dua kana marsada, alaidang di bagasat Tuhan atau belum tentu dalam Tuhan ya. Songon na masa nang dijamitat tadi bagasat tikon. Halak Kristen na marharorwasya kala Jahudi, marsada do nasida detong rohana sida. Dot opuna sida nagabe hasahatan ni. Hatani debata. Nagabe hasahatan ni wari do baga-baga di debata. Asa hasada nasida to punasida gabe idiang garhon laho majalo do patudun hazonokonna tu debata hasadaonna di parsunatoni ido di rajumi rohana sida ala huria na di Efesusi ima huria na marharorowan sejahala Jahudi dohot marharorowan senaka bangsona asing tarlumubi ma secara khusus halak gorik di hati hai alai huria Efesus na lebih mayoritas na marharorowan sen halak Jahudi madok hasadaun nasida di bagasa parsunatoni ido na pajonok nasida dohot debatanin ido nama ben nasida laho manean akka pasu-pasu dohot haluau nasihat Tuhan ini alani sai di bangga-banggahon nasida di tonga-tonga ni parsorani gabi dong parbola-bolatan gabi dong hagut turun ay biasa meta ka kadamang doho denang mulonung adong na merasa unggul mulonung adong na merasa superior mulonung adong merasa na tumibo siya na kadongan na di tonga-tonga ni punguan ingot ma nga pasti talpedo itu hagut turun talpedo itu hasisega alanya kadamang doho denang diatoi dipakulingi debata marhiti apostol Paulus huria natongon di bagasan konteks do situasi nasongoni didok asa hasadaun dohot dame di bagasan Tuhan ma nata pariahi. Lani tolu hal neng berengota marhite-hite hatan itu hata laho pauliulihon doho mangalehon panuturion doho pangajarion tuhuria na di Efesus natongon adong mangadopi hamaolon di haguturon di hagagaur di hati hai. Didok lau papatarhon hasadao doho dame di bagasan Tuhan tulu bagian ni seberengota sejami tao parjolo sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 tulu didok disi mudar ni Kristus ido padomuhon dohot pajonokon mudar ni Kristus ido padomuhon dohot pajonokon asa takas dui di ayat 10 sada sahatu ayat 10 tulu didok apostol Paulus nang halak Kristen namar harorosya kala Jahudi nang halak Kristen namar harorosya bangsona asing khususnya ya halak gorik di hati hai atau katakanlah non Jahudi na dua para singani didok anggo so di bagasan Kristusi anggo so mudarni Kristus na padomuhon dohot na pajonokoni takas jolma manang bangso na so talup doi di haluau doh di hanguluan nasihat Tuhan ini. Jadi tang pola gabe pitor di banggaho kala Israel halak Kristen na marharorowan Jahudi dang rikot ina tumibo dang na papatarahon hajonokon molo sayholan parsunaton biasakon doh sayholan opunasida say di bangga-banggahon ala hasahatan ni patik dohot baga-baga ni Tuhani di padan darubi nin apostol Paulus asa moladong nga kapangatusion nalipesen halak Jahudi nama dokon anggona sida jonok anggona asingi daudo inin apostol Paulus mandok manang hatan itu hata mandok di bagasat mudar ni Kristus ido napa domuhon dohot napa jonokon jadi dang adong pola sipa burnang-burnango diri di tonga-tonga ni parsauran hati asa urang tu hasisega asa unang tu haguturon parsaurani molo pola do gabe iba pati bohon diri niba ya jala gabe patoruho kalak na pasti adong haguturon dan sesega di sini orang Kristen yang berasal dari Yahudi itu merasa lebih superior ya jala saya dianggap nasida do akajolma di luar diri nasida saya dietong doi naso talup majalo halua do hamuluani tohoni do apostol Paulus molo di luar ni Kristusi tutudang parjabari di haluau nasihat Tuhani songo bangsa Israel na menganggap naso tarsuna di mulanai
di harajaun Israel, di luar ni harajaun Israel idoi, di balian ni harajaun Israel idoi, ninna dia 12 ya teh. Dang taruli dia kapar padanan di baga-baga ninna. Jaladang adong debata di bagasang ngulu ni ninna dia 12. Asa Apostol Paulus mandokon di luar ni mudar ni Kristus sih. Dang adong dapat hasadaun doho pardomuata, doho pardamiata, doho Tuhani. Asa baik Yahudi, baik non Yahudi, di Apostol Paulus ikon mudar ni Kristus sido rajuma jala haporseaon laho madok napajonoko kita dohot Tuhani dan patiki ay dangadong natalub dangadong na margogo dangadong na mampu laung mangulahon patiki ninna Apostol Paulus dangadong siang darhonoton dangadong sandal honoton sodukon ni hola mudar ni Kristus sido napasadahon na di balian ni harajau ni dohot naung di dohot na di luar ni harajau ni ya na di balian ni harajau ni do na manang na di luar ni harajau ni Kristus si gabe di padomui marhite-hite mudar ni Kristus. Jadi akadamang dohot denang sotung pola di bangga-bangga hoko ala siswa bulu ya ala hona parjolo lau mamikiri do pajong jok kuriai gabe isi di saya di asakoko di bagasang ngulum dan isi asakko nomu akadamang dohot denang sotung gabe songo kala Israel ala Kristen desan Yahudio nate upunami do parjolo hasahatan ni bari patiki upunami do nama jalo padani upunami do nama jalo parsuron itu sama sunat jaleko di parsunato ni doi asa daput ni haluaunin sotung songoni ha kristenot tadi bagasa tikyo nate ala dohoti ala hita do na mamuhai pajongjong garejai ala upungta sileotano ala upungta to na pajongjong kuriai gabe sai marpatokat tu sihita anehna upungna si pajongjong gareja ya upungna sileotano alai sayo di bangga-bangga ape pinoparna sendiri nama bangga-bangga so ya dituluton na pinukan yo opung nai so ya di hargaon sileo-leo ni natoras teh ay soring gasi mana mar minggu dak perduli mana pelayanan masungod dia mana taruli ate dina pinukan ni tua-tua nai opung nai asadang boy si pangasahon otto ni alai halak na manotto na di bagasan mudar ni Kristus si ido nadapotan haluaon ido natakas boy pajonokon dohot na padomuhon asa mudar ni Kristus ido na padomuhon dohot na pajonokon dang patiki dang parsunatoni alai mudar ni Kristus ido na padomuhon dohot na pajonokon hamamate ni Kristus i dohot mudar ni Kristus sih ido nama bain pardamiata doho debata imana takas tabereng di patorang Apostol Paulus di bagian naparjolo sen ayat 10 sada 1 ayat 10 tolu napaduahon Yesus Kristus ido pardamiata ibana do pardengganata Yesus Kristus ido pardamiata ibana do pardengganata ayat 14 satu ayat 10 lalu mana paduahon ainunga di lohai ibana di bagasa dagingna di bagasa pakokoponai di bagasa dirina di hausilangi nunga di lohai ibana parmusuoni manang dosai ai dosai do gabe tembok pemisah di hita dohot debata dosa itu nama bekita mermusuh dopak debata alanya kadamang dohot denang di bagasan Kristus dapat tita pardamaian dohot pardengganan karena Kristus lah di dalam dirinya lah terjadi penebusan bagi umat bagi manusia yang telah jatuh di dalam dosa. Di bagasan ibana doanong pardamaian dang para musuon bedapot mulunung nga di bagasan Kristus hita. Asa di bagasan Kristus gabe pajuk pahita dohot debata marahite-hite ibana.
Asa di bagasan Kristus gabe mardame hita. Ay nunga di sesa ibana, di pasidung ibana sudah akatuntutan dohot aturan ni patiki. Hidup bana didok dia 14 sahatu ayat 10 ualui. Didok ai ibana do pardamiata dung di pasada na duai jala ditatangi dorpi parholangan ima hamusoni. Ay di bagasad daging na do diluhay patiki ima akatona dohot aturan. Tona dohot aturan na mangido dalam nama dotu hita ikut di bagasan pangalaho songon na niaturhon dohot na tinonahon ni debata. Alay da kadong sadapi na talup mampu. Da kadong nabuhay mangulahon dohot patupahon tuntutan manang aturan na binayan ni patiki. Alani holan di bagasan Kristus doi boi diselesaikan, ay di bagasan dirina, di bagasan mudarnai, dapat tita pardengganan doho pardamaian ta doho debata. Alanya kedamang doho dainang takas di bagian dapat dua honi diodolhon hatan itu hata Yesus Kristus itu pardamiata. Asa molonung ngaro Kristus mabuan pardamaian di hita. Asa mardame hita doho debata atau hita peta pajong jong ma pardamian ni. Unang masesongon na di huria Efesus say holan na paburnang-burnang diri jala gabe hagut turun doh parbula-bulata Jepang alani nama sa pangalaho si songoni ani akasi buat dame mahita sebagai akanak kon ni debata ai ido ditupakut Yesus Kristus doh di papatar Kristus jala dipaingot tita molonung ngamardame hita doh debata asana kita doh diri tapi komardame molonung nga di patupa Yesus Kristus pardengganata doho debata di bagasa dirina atau kita pemardenggama dohot akana humaliak kita songon ima di pangido debata marhita apostol Paulus asa jumpa di tonga-tonga ni huria dari Efesus pardengganan dohot pardamaian mardame manasida sian nagawe halak Kristen nasian Yahudi songon ido di luar manang non Yahudi ikom jupang ma pardamaian di nasida jupang ma pardengganan di tonga-tonga itu ya si puji si pasangap buar ni debata bohama buya te sauria alai dang ngadong pardamaian saya bohama te saya patapak-tapak hudul alai pa pulik-pulik padohan saya rak marid di begiut alai daging na dohot to tina pinang mardame di namarindi wah mardame mana dohot Tuhan dohot na humandiang gimana pe say masih tipas say masih onggopan apalagi molopola do makagijak kon nadong di iba nadong di ibana nadong di dirina dihagijak ko kala Kristen na siya Yahudi doi ala di rohana ujolok masih tu debata ala nasida hasahatan ni patik nasida hasahatan ni baga-baga na siya Tuhan nasida do nama jalo tonan ni Tuhan gabe say dia sakko nate bohama hita bui di bagasan haulio do hasada molo dang takas jupang pardamaiani alanya kedamang do denang di tonga-tonga ni huria ikut tapajong-jong ma pardamaiani mardame mahita do akan humale kita mardame mahita do dirita ai ido hataridan ni pardamiata doh debata naung pinatupani Kristusi. Napatuluhon didok di ayat 10 sia 1 ayat 22. Siap persagini ayat to didok molonunga di bagasan Kristus kita gabe dongan sahara jauh dongan sapanganam mahita akan abadia di hadapan ni Tuhani dongan sahara jauh ya sahara jauh rabdot akan abadia jala dongan sabagas ni debata dongan sabagas ni debata rapon nabadia nunga gabe sahara jauh kita dan itu hanya terjadi di dalam Kristus di luar Kristus dang adong bui hita pajupang doho debata dang bui gabe sabagas kita sahara jauh rabdot akan abadia jala dang dongas sabagas ni debata hita di luar ni Kristus maka pastikan dirimu engkau ada bersama dan di dalam Kristus. Pastikan dirimu engkau sekarang berada di dalam Kristus. Karena di dalam Kristuslah maka kita boleh duduk bersama satu perjamuan
sapangana kita di haluaon, di hanguluan, dohot di asini roha nasian Tuhani. Jana gabe saharajaun rap dohot akka nabadia. Ala dia kedamang dohot denang nama Allah kita, banggalah, bersyukurlah sebagai orang Kristen, sebagai orang yang percaya, karena hanya di dalam Kristuslah, di dalam imanmu lah itu terjadi bahwa engkau bisa gabe permianan di debata saharajaun rap dohot akka nabadia. Jana gabe dongan sabagas ni debata. Dongan sabagas rap tinggal dohot debata. Hanya di dalam Kristus itu bisa terjadi. Maka pastikan dirimu engkau berada di dalam Kristus. Jalaido nuaing di igil, di pangido, di bagasan jamitata namangatoi dohot mamakuling hita. Asa molonunga gabe dongan sabagas sita di bagian dapat tuluhoni. Sabagas di mata martu pajala marturai di bagasan Kristus ala Kristus do uluni huriai ruasna do hita jalaibana do batu parsuhi-suhini harajau ni manang huriai asa molonunga sahuria jala pamatang tong gabe pamatang ni Kristus pamatang ni habadiau ni debata atong akadamang doho denang sotung dipake hobe dirimon sotung dibuah-buah kobe ngulumon tulau karamunon tulaun naso ni halomohon ni rohani debata ai ido na pinauli-uli ni kapanurirang ido na pinauli ni apostel jala ido natakas si papatarota pabua diri tonung ngagabe bagas permianan ni debata asa ikut dibagasa kabadiau dari pakiota jala hanguluhonota asa paholangotta ma par gutu-gutuon paholangotta ma par bulat-bulaton paholangotta ma aka par badaion alai pajong-jongotta ma dame pajong-jongotta ma hasadaon pajong-jongotta ma hadeng kanuni di tonga-tonga ni ngulutta akadamang doho denang di patupa Yesus Kristus ido takas hasadaota dohot dame di bagasan Tuhani nunga di patupa di bagasan dirina nunga jupangi di hita asadang jolma paisola behita di harajaun nai asadang jolma pangisua behita alai nunga takasbe sapangana kita jalagabi bagas permianan di debata nang ngulutau dan adong jolma parduri behita dan adong jolma par di bagian ni harajau ni behita alai nunga di bagasan harajau ni hita jala debata mar harajau di bagasan nguluta alanya kadamang doho dena molonunga Yesus Kristus pajong jokkon pardamiani doho pardengganani dohot panogusioni mabua kita tuhasadaun rap doho debata di bagasan dirinai di bagasan mudarnai naung mabbe kita gabe inganan permianan ni debata atau papa tarma di bagasan ngulum patarida homma di bagasan ulau mudohot di bagasan ngulum si pajongjong dame ho si pajongjong hauliad ho molo Kristus nunga pajongjong ko dame nunga pajongjong ko pardengganani nunga dilohai be para bola-bolatani nunga dilohai be para musoni nunga disalosai hobe dosai atau unang be sai pajongjong para bola-bolatan unang be pajongjong tembok manang dorpi nama tamo di koko siana kadongam unang be pajongjong tembok pemisah iko boy mahita si buat dame iko boy mahita si pajongjong haulio do hadenggano hasadaon jauhkan sikap dan perbuatan yang memisahkan dan menjauhkan alai tapajongjong ma tabangun majembatan yang bisa mengkomunikasikan mendekatkan kita dengan sesama orang lain dengan kepada orang lain jadilah dirimu seperti jarum yang senantiasa merajut ya jarum yang senantiasa menyatukan pasadahon unang ma songong guting tarpangalahoko
Unang ma song gutingi terpatari dahko di ngolum sai holanna memisahkan pada ohon manirang alai pajonokon padomuhon pasadahon padamehon padenggaton ido dipangido tuhita di bagasan tikon alani pastihon di bagasan Kristus ngolum ai disidoi bui masa dohon jumpa amin.